Samlul test le naming Tenzin Sangpo yin. Ngarang kisa payul di pidi chadu yu. Ngarang tanda dasu jobin peki menzi kandu suhari bi lobzhon chetan che shimbasi yinz. Ngi tholop kolo shuwe na dasu jobin peki menzi kani jinshui nandu suhari bi tine ka ningshui di chadu yu res. Peki rishungda dewa thoma kanti chuzu kolo shuwe na spidi dungbani Himalaya nandu chapi nambi sajaji yinba ta ngi nami nalo ta ani tara yumi nalo la peki rishungda narum dewa cha yuza ngarangi peki rishungda dewa thoma tine chungsung shuwe yin. Suhari bajangwe toba thoma kadwi chungsula na nima to imnyarim peki kapsu wachulungba la mizi kanki yana menkasi la amchila ki suhari bajung pechi chini ani nepa mambo la pinto chungo thong tsamki ani mambo ngaraya suhari bajang chatung ni nepa thola ni dodin chibu kyang tuwa dodin chibu kyang tuwi ni debo shu chimuji kesu shuwe yi. Suhari bajangwe kubla yanchun shishoji kari chusla na suhari bajungi hajang ke chimboji resa ni tema se nija di to imnyarim kapsu da suhari bajungi chashawe na suhari bajungi nola tedawi nirim kola ngumani lo gyachang ngumani kwe shaya res. Tanda Sherig ta ni gyumengi kola shuwe na kunzu tanda di nirim di sawa yinba hang kone tanda menda nipu chetan che shimbaji res. Suhari bajani ngarala pinto chisho di kari chungsung skuna ta suhari bajungi nangla namtui soso soso la ni set sekum dan cholam soso soso tengo wedi hajang ke chimboji res ase. Ngarangdo ujpesawe na suhari bajang la misi ki setan cholam doso la thonangdo misi mecha suhari bajang sayo zela rangshin la pawi namtui ta sei chi yang la pawi ngarang kudo chimboji ta pendo chimboji chungsung shui. Peki suhari bajang ikabla kala khago khade sosula na thongba di kiik tang nipa di kyuju tangzin di kala khasho chungsung. Kiik kola shuwe na ka ngarangdo ujchachayi na chungzui ni gyaga lopta la lopzang cheba tang gyaga lopta di la pipi kiik tang dewa halam ki meba ta tangsho kiik shaya di kechamboji chungsung. Ngara sara thulub doche kiik yagi tangche chi sumeze khala chushi tangwa yins. Nipa di kyuju tangzin kola shuwe na kyuju tangzin di kaishan kala khab chusla na da minzi khan ki shung suhari bi shung do wasi na shung di haja gechambo yinba ta shung di la kiawa loga loga ge dewa loga loga tsame za dewa mambo loga ta dima yinba shuge shinto yin ta gonda gyozhung lunzin tuzu di tangzin chiya di kala khabo yi sopsungs. Ngara dila donen kandes chiyin dana pegi tempe nimare la tsikde song nangshin ki hudada bezu chedan chi shimbaji yinis. Tadi zamling dila suhari bajayin di kechambo kaji shin chadu lana suhari bajung dila minawa nebata nawa suhar chebata tezam mase chilu shengi menda minawa suhari bala subu chiya mebi kechwe yobi kingi tadi zamling la suhari bajayin di misi ki kechambo ji chadu shui. Mazu tulub doyi chachawe lotapwa doyi pegi suhari bajung jangen di pepi lotu nyungdu nyungdu chadu yudus. Diko la pepi shinge disu la kari shindu yoyla na pepi suhari bata pegi rishung nipa la tumu moyen bi hasan dewa chenpo ji chadu yudus. Rishung di danyi chetu pegi suhari ba rishung manyam chetu huda bechin cheni shung di jaro ji shuwe yins. Sozo rishung danyi kola shuwe na sozo rishung sozo ki ngo di res. Kesi rishung di tsame chawe na miri tsame chawa chiba res. Odi chene sozo rishung danyi che di pe misi ki ki chenpo ji chadu. Tanda nga ra shan shimbi shuen di maungpa pechu kandes tangin dana tangsho di kiongolo bichi gongpa ta shan la pen tuwa ta maungpa nga ra amchi ji chadu ina nga ra shan tanda lobzhan che shimbi tolop di la shabchi shu tuwa ki jawa ta dewa chenpo ji yus tanga tu isi na